Polacy są przywiązani do tego, żeby czuć się bezpiecznie, mając gotówkę w portfelu. Polska jest bardzo takim innowacyjnym, dynamicznym rynkiem, który praktycznie testuje wszystkie możliwości nowe, które się pojawiają. Zainstalowaliśmy kilkadziesiąt urządzeń, które typu wpłatomaty. To była pierwsza instalacja w ogóle na świecie. Na taką skalę, oprócz tego, że jesteśmy narodem innowacyjnym, no to jesteśmy też kombinatorami. I co dziwnego na przykład wrzucili? Jeden mistrz po prostu przywiązał sobie bankomat na żyłce i myślał, że jak go wpłaci, wyjmie i znowu wpłaci, to się zaksięgują, ta wartość tam powiedzmy razy 10 czy ileś. No. Nagranie i produkcja Studio Plac. Cześć, ja nazywam się Damian Wilke i to jest kolejny odcinek podcastu Visionaries. Dzisiejszym gościem jest Adam Matyjaszek i porozmawiamy trochę, chciałbym, Adam, trochę porozmawiać na temat twojej wiedzy, twojej wizji w ogóle, jak wyglądają płatności. I cześć, czy mógłbyś opowiedzieć trochę o swoim doświadczeniu zawodowym, jak to się stało, że jesteś tu, gdzie jesteś, czyli jesteś wiceprezesem firmy ITCard? Faktycznie w tej chwili jestem w zarządzie ITCardu. Natomiast historia, tak mówiąc krótko, no, z Nowego Sącza, bo tam pochodzę, gdzie pracowałem jako fizjoterapeuta, stwierdziłem, że doba ma 24 godziny i więcej niż 2 rękami nie jestem w stanie nic zrobić. Poszedłem do tej nowosądeckiej Wyższej Szkoły Biznesu, a wtedy to były lata 90. Był taki rynek, że faktycznie już jeden semestr tej szkoły wystarczał, żeby można było gdzieś się zrekrutować do jakiejś korporacji. No i mnie się faktycznie udało. Mimo że ten rekrutment był duży do PepsiCo, bo tam było chyba 400 kandydatów na jedno miejsce, to mnie się to udało. No i faktycznie zacząłem pracować w sprzedaży i całe życie pracuję w sprzedaży. W ITCardzie też zajmuję się sprzedażą, ale faktycznie ta historia poprzez FMCG, potem firmę farmaceutyczną, wylądowałem w takiej firmie Wincor-Nixdorf, która była producentem bankomatów. To był niemiecki producent bankomatów i faktycznie w tej firmie, no można powiedzieć, że takiego opiekuna klienta też doszedłem do zarządu i z firmy, która miała około tam 44 osób, jak ja przychodziłem. Jak odchodziłem stamtąd 10 lat temu, to ludzi w Polsce zatrudnialiśmy prawie 2000. No i potem jest czas ITCardu, czyli to, co w tej chwili robię. W ITCardzie też zajmuję się sprzedażą, tak? W zarządzie odpowiedzialny jestem za sprzedaż, za klientów, za rozwój jak gdyby nowych produktów. No i faktycznie ITCard mocno spozycjonowany, jeżeli chodzi o rynek płatności i zdywersyfikowany mocno. Rozpoczęliśmy przygodę w ITCardzie 15 lat temu od tego, żeby stworzyć centrum procesingowe dla bankomatów, bo banki miały swoje centra procesingowe, generalnie takiego neutralnego, stricte polskiego centrum nie było. I to był jak gdyby nasz pomysł, a w szczególności ten pomysł zrodził się dlatego, że był sektor bankomatów, czyli sektor banków spółdzielczych, który procesował się w 4 różnych, czy w 3 różnych centrach autoryzacyjnych. No i wymyśliliśmy, żeby zrobić takie jedno dedykowane, z tego względu, że no było to i optymalne kosztowo, i funkcjonalnie i to się faktycznie udało. Jak gdyby taka jest geneza powstania ITCardu. No a teraz w ITCardzie oprócz bankomatów, bo to, co powiedziałem, to jest jakiś rok 2011. W tej chwili w ITCardzie na bazie tej samej platformy, gdzie procesowaliśmy transakcje z bankomatów, procesujemy transakcje z terminali płatniczych, z kart, jak również zabezpieczamy transakcje w internecie przy pomocy tak zwanej metody 3D Secure, czyli takie podwójne uwierzytelnianie. W momencie, jak płacimy, to faktycznie ta nasza platforma jest udostępniana bankom do tego, żeby klienci czuli się bezpiecznie i robili bezpieczne transakcje. No, w cyfrach to wygląda dzisiaj tak, że jeżeli chodzi o bankomaty, no, bo to taki egzotyczny trochę, można powiedzieć, trochę oldschoolowy. Raczej taki nieegzotyczny, wymierający. Taki... Tak, no, wymierający. Zagrożony gatunek. Dokładnie tak, natomiast ja o tym zagrożeniu słyszę już przynajmniej ze 20 lat, że bankomatów nie będzie, a one cały czas są i nawet ich przybywa. Oczywiście zmieniają się, bo wcześniej były tylko bankomaty, w tej chwili to są urządzenia typu recycler, czyli wpłacamy i wypłacamy gotówkę w tym samym urządzeniu. Bankomaty są wasze? No bo jest ich wiele na rynku. Tak, no
też trochę takich cyfr, żeby tutaj łatwiej było zrozumieć, o czym rozmawiamy. No w Polsce jest około 22 000 bankomatów. Z tego w IT-Cardzie obsługujemy ponad 7,5 tysiąca urządzeń. Także udział w rynku dosyć znaczny. Z tych 7,5 tysiąca urządzeń, 5 tysięcy urządzeń to są nasze własne, które są rozstawione w całej Polsce w różnych modelach biznesowych, no bo to są nasze własne bankomaty pod siecią Planet Cash. Natomiast są również bankomaty, które udostępniamy bankom i wtedy to jest tak zwany bankomat co-brandowy, gdzie klient danego banku podchodzi do urządzenia jak do urządzenia danego banku, bo on jest cały w brandzie tego banku, natomiast my jak gdyby całym tym procesem i urządzeniem zarządzamy, zasilamy go w gotówkę i tak dalej. Czyli dostarczacie maszynę, customizujecie ją wobec Dokładnie, klienta. taki full outsourcing i taka kompleksowa usługa. Jasne. Bank tak naprawdę nie zajmuje się praktycznie niczym, oprócz tego, że obsługujemy w oddziale tego banku klientów, jeżeli chodzi o wypłatę i wpłatę gotówki w urządzeniach. Także bankomaty, no ale odpowiadając na twoje pytanie, tak? Czy to taki jest wymierający temat, czy biznes, czy nie? No, wymierający raczej nie jest z jednego względu. Z tego względu, że przed pandemią, czyli powiedzmy nam 3 lata temu, w obrocie gotówki było około 200 miliardów, natomiast po pandemii, po tym jak faktycznie był dodruk pieniądza, a te pieniądze pojawiły się więcej na rynku, no dzisiaj mamy około 400 milionów, 400 miliardów gotówki w obrocie. W związku z tym, jak gdyby to się zdublowało na przestrzeni bardzo krótkiego czasu. I myślisz, że to jest kwestia tylko dodruku pieniądza, czy jest jeszcze jakiś inny czyn? Wiele rzeczy tutaj się na to złożyło. No oczywiście inflacja i tak dalej, to powoduje, że jak gdyby te wartości pieniężne wzrastają, te, które są w obiegu. Ja tutaj mówię o tym, że fizyczny wzrost ilości banknotów się praktycznie zdublował na przestrzeni bardzo krótkiego czasu. My to obserwujemy w taki sposób w swoich urządzeniach, że średnia transakcja wypłaty, pojedyncza transakcja wypłaty, kiedyś oscylowała w około 300 zł, a dzisiaj mamy prawie 1000. Faktycznie, skok jest. Skok jest ogromny. No i jeżeli ktoś tutaj mówi, że na przykład, że te bankomaty gdzieś tam wymierają, one nie są potrzebne, no one są na pewno potrzebne, bo tak jak powiedziałem, to zapotrzebowanie na gotówkę cały czas jest. Mimo że mówimy o płatnościach bezgotówkowych, wszystkich możliwych formach płatności bezgotówkowych, no to jednak Polacy są przywiązani do tego, żeby czuć się bezpiecznie, mając gotówkę w portfelu. O tym chociażby świadczą te statystyki, o których mówię, że faktycznie ta wypłata jest dzisiaj cały czas bardzo pożądana. I kolejną rzeczą, którą dzisiaj zabezpieczają urządzenia typu bo mówimy o bankomaty, ale dzisiejsze urządzenia to są faktycznie już recyclery, czyli urządzenia, które potrafią przyjąć gotówkę i tą samą gotówkę wypłacić. No i to jest coś, co się kompletnie zmieniło na przestrzeni ostatnich 4 lat, a mianowicie to, że większość wpłat, które się w tej chwili odbywają się w urządzeniach samoobsługowych. No i to jak gdyby robi czyli automatyczny bankomat. Tak, dokładnie. I to robi też jak gdyby nasza sieć. W tej sieci, co powiedziałem, tam 7,5 tysiąca w obsłudze urządzeń i już prawie ponad 4 tysiące w tej sieci to są urządzenia typu recycler, czyli oni mogą wpłacać, mogą przyjmować wpłatę i wypłacać gotówkę. W związku z tym kocioł cały czas jest, jeżeli mówimy o tutaj, i ta gotowa się naprawdę kotuje. Ktoś to powiedział kiedyś, że cash is king, no i to generalnie faktycznie te tendencje są cały czas jak gdyby takie, że ta gotówka pewnie szybko nie zniknie. Natomiast nie chcemy też jak gdyby być tylko i wyłącznie takim rozpoznawalnym, że robimy oldschoolowy biznes, w związku z tym w IT-Cardzie który również powinien dawno umrzeć, a on ciągle przeżywa drugą młodość. W IT-Cardzie obsługujemy również terminale płatnicze i to jest jak gdyby nasz drugi business unit. To też trochę statystyk, w Polsce dzięki takiemu programowi Polska Bezgotówkowa, który był tam mocno komunikowany, żeby faktycznie uterminalowić jak największą część klientów. Tylu zwolenników, co przeciwników. Dokładnie tak, natomiast pewne też jak gdyby regulacje takie fiskalne, obligatoryjne spowodowały to, że poszczególne branże musiały jak gdyby te terminale u siebie mieć. No i faktycznie też na przestrzeni ostatnich 5 lat mamy dosyć duży przyrost, jeżeli chodzi o terminale płatnicze. Jest ich w Polsce dzisiaj około 1 200 000 i ten przyrost na przestrzeni ostatnich 5 lat, to praktycznie też jest zdublowanie ilości. No i w tym wszystkim my
mamy taki swój skromny udział, około 10% w rynku, bo około 120 terminali płatniczych też jakby jest obsługiwanych przez nas pod marką Planet Pay. Czyli to jest ta platforma, o której wspomniałeś, płatnicza, którą oferujecie. Którą mamy. No i to faktycznie, no, zaletą IT Cardu jest to, że faktycznie na jednej platformie stworzonej z lokalnymi partnerami jesteśmy w stanie obsługiwać transakcje z bankomatów, z terminali, te transakcje kartowe, jak również to, co powiedziałem wcześniej, zabezpieczamy te transakcje w internecie przy pomocy tej metody 3D Secure, a to, co w tej chwili też robimy, no to faktycznie posiadamy własną bramkę płatniczą i jesteśmy w stanie procesować transakcje e-commerce. Także tak. Czyli podsumowując, gatunek, który powinien dawno wymrzeć, ale ciągle żyje, bankomaty. Koegzystencja jest na pewno na przestrzeni najbliższej dekady, to w ogóle nie ma o czym mówić. Te przyrosty są faktycznie, jeżeli chodzi o ilość transakcji, częstotliwość używania karty, one się zwiększają. W bankomatach ilość transakcji praktycznie jest flat, jest płaska, natomiast cały czas wzrasta wartość pojedynczej transakcji. Także to jak gdyby to są te mechanizmy, które dzisiaj zadziałały na rynku. Ale żeby tam nie przynudzać i tak dalej, no to kwestia jest taka, że jeżeli ktoś myśli, że nie będzie bankomatów, no to one na pewno będą i ktoś będzie musiał je obsługiwać. Tak? Dokładnie. Także tak to wygląda. A tak z ciekawości, bo właśnie wspomniałeś o tych 3 filarach waszej działalności, czyli bankomaty, platforma i bramka płatnicza, jak dobrze zrozumiałem. I który z tych obszarów jest dla was najbardziej dochodowy? No, nasze DNA i nasz core to są bankomaty. I biorąc pod uwagę, że faktycznie firma funkcjonuje od 15 lat i od tego rozpoczęliśmy, no to cały czas 65% przychodów generujemy z linii biznesowej bankomaty. Natomiast na drugiej pozycji są terminale, bo to jest około już ponad 20%, no i reszta to są karty i te wszystkie usługi dodatkowe. Także tak to wygląda. No ten obrót, który my robimy, to jest około 500 milionów rocznie, bo to jest tego typu skala. No i ta proporcja taka, jak powiedziałem, z poszczególnych linii biznesowych. Także no generalnie wielkość firmy póki co na dzisiaj też wyznaczają no, zdecydowanie te urządzenia i sieć Planet Cash. Jasne. Może teraz chciałem trochę porozmawiać o tym drugim środkowym filarze, czyli o waszej platformie. Jak się przygotowujecie na wzrastający trend płatności mobilnych, płatności w internecie? Jak odpowiadacie na potrzeby rynku? Znaczy, no, zaletą, to co powiedziałem, tej platformy, no bo to jest jak gdyby serce IT Cardu, jest to, że ona gdzieś tam jest po pierwsze skalowalna, a po drugie jakoś konfigurowalna i modyfikowalna. I no, gdybyśmy sięgnęli, nie wiem, 10 lat, no może nie, 8 lat wstecz, to na tej platformie stworzyliśmy pierwszą aplikację mobilną, płatniczą dla banków spółdzielczych. Kiedy jeszcze w ogóle praktycznie nie było takich aplikacji. Były aplikacje mobilne bankowe, natomiast sektor spółdzielczy nie posiadał swojej dedykowanej i nawet dostawcy, którzy byli pojedynczy do pojedynczego banku spółdzielczego, również jeszcze takich aplikacji nie dostarczali, a myśmy to do banku jak gdyby już dostarczyli. I dzisiaj, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób reagujemy na te zmiany, że ta mobilność jest mega istotna, no to posiadamy oczywiście know-how do własnej aplikacji mobilnej, ale tą aplikację mobilną dzisiaj przekształcamy w coś takiego, co ułatwia jakby funkcjonowanie, jeżeli chodzi o nasze business unity, takie jak karty, czy wpłaty i wypłaty. I teraz o czym mówię? No mówię o tym, że jesteśmy właścicielem takiego własnego schematu płatniczego i to jest stricte aplikacja mobilna. Przy pomocy tej aplikacji, no, temat świeży, no ale to generalnie jak mamy możliwość, to już porozmawiam, bo robimy jakiś proof of concept już z klientem, jednym, z dużym bankiem. Z polskim bankiem. Z polskim bankiem. Znaczy z bankiem, który jest w Polsce. Z bankiem, który jest w Polsce, natomiast to nie jest polski bank. Natomiast duży komercyjny bank. I to nasze know-how i to nasze rozwiązanie oparte stricte na mobilności, na smartfonie, polega na tym, że przy pomocy smartfona będziemy mogli wpłacić i wypłacić w naszej sieci, w sieci Planet Cash. W bankomacie, tak? Tak, bez użycia karty. O. I zarządzanie jak gdyby tą wypłatą, w momencie, kiedy podejdziemy do urządzenia i klikniemy tylko przycisk, że chcemy zrobić
no, nazwijmy to mobilną wypłatę czy wpłatę, pojawi się QR kod i z tego QR kodu będziemy przelogowani na smartfona i całe zarządzanie transakcją już przejmuje smartfon, czyli wypłatę i wpłatę. Myślę, że dostawcy kart płatniczych was kochają w tym momencie. Nie, no współpracujemy bardzo blisko, natomiast no, mamy Blika w Polsce, tak? To też jest jakaś alternatywa do organizacji płatniczych i tak jak zrobiliśmy jakiś wywiad taki ogólnoświatowy i europejski, no to zdecydowanie jest bardzo dużo krajów, które posiada jakąś własną, lokalny schemat płatniczy do tego, żeby obsługiwać tego typu transakcje. Także no, my biorąc pod uwagę to, że mamy i bankomaty, i terminale płatnicze, i to jest ta infrastruktura, która jest taką infrastrukturą naziemną w terenie, no to chcieliśmy też jakąś dać dodatkową wartość klientom, którzy z nami współpracują, wykorzystując właśnie tą mobilność. No i to jest właśnie jak gdyby takie tutaj wyjście naprzeciw. No jesteśmy, można powiedzieć, w skali kraju firmą, która geograficznie jak gdyby cały kraj obsługuje. No właśnie. My tu żadnych wykluczeń terytorialnych i tak dalej nie mamy, dając jak gdyby to, uzupełniając to o ten własny skim płatniczy, czy funkcjonalnie, jeżeli chodzi o wpłatę i wypłatę, no to faktycznie ta usługa może być ogólnie dostępna dla wszystkich. No. A czy Polska jest innowacyjna, jeśli chodzi o płatności? Zdecydowanie tak. Obserwując nawet bankomat, tak. Pracując u tego niemieckiego producenta bankomatów, no byłem odpowiedzialny za klientów różnych, natomiast pojawił się taki projekt, człowiek, który stworzył bank, który sprzedał, chciał, żeby potem jak już minęły te wszystkie kwestie związane z zakazem konkurencji, że on może coś robić, czy nie robić i tak dalej, zawsze wszyscy się zabezpieczają, jak kupują jakiś duży biznes w Polsce. To był bank z Wrocławia, pewnie ktoś tam się domyśli, no nie będziemy tutaj używać nazw, natomiast człowiek wymyślił, ten człowiek, właściciel powiedział, okej, zbuduję jeszcze jeden bank, ale on będzie zupełnie inny, a mianowicie bank, który nie będzie w ogóle obsługiwał gotówki w oddziałach i w ogóle nikt manualnie nie będzie obsługiwał gotówki, tylko tą gotówkę będzie musiało przyjąć i przeliczyć na środku hipermarketu urządzenie. Challenge duży. Ja wtedy byłem, no, można powiedzieć, jakimś początkującym sprzedawcą, jeżeli chodzi o wtedy już Wincor-Nixdorf. Wtedy Wincor-Nixdorf. Natomiast wracając do tego głównego wątku, czyli innowacyjności, nikt czegoś takiego w Europie na przykład nie zaproponował żadnemu dostawcy. A tutaj Polak powiedział, słuchajcie, no jak macie takie urządzenie, to ja z chęcią kupię i kupię nawet kilkaset tych urządzeń, byleby ono działało i zapewniło to, co ja chcę. No i duży challenge. Faktycznie dla tej, mimo że niemiecka inżynieryjna firma wywodząca się z Siemensa, natomiast to był duży wysiłek taki organizacyjny, technologiczny, żeby te wszystkie potrzeby zapewnić. I teraz kolejny wątek, ta innowacyjność naszego myślenia tutaj, jeżeli chodzi o na przykładzie tego bankomatu i tego wpłatomatu wtedy, no to chcę powiedzieć jedną rzecz, że nic tak bardziej nie rozwija rynku, jak innowacyjne i ciekawe pomysły. I nic tak nie rozwija firmy, jak też innowacje, które klienci by chcieli u siebie implementować. I to DNA IT Cardu też jest bardzo tutaj podobne. Przechodząc tutaj z tego Wincor-Nixdorf do tego, to skończyło się oczywiście sukcesem, że faktycznie zainstalowaliśmy kilkadziesiąt urządzeń, które typu wpłatomaty. To była pierwsza instalacja w ogóle na świecie urządzeń na taką skalę i Polska była tym krajem, że faktycznie banknoty są przyjmowane bezpośrednio na chodniku, w centrum handlowym, w urządzeniu. Cudów było mnóstwo z tym, bo klienci, no my jesteśmy, oprócz tego, że jesteśmy narodem innowacyjnym, no to jesteśmy też kombinatorami. W związku z tym, jak można było wrzucić coś do urządzenia, że on może zaksięguje kasę, no to tam różne były historie. I co dziwnego na przykład wrzucili? No, czy wiesz? Najciekawszym tematem było chyba to, że oczywiście był banknot z góry, banknot z dołu, a w środku gazety pocięte na wymiar. No i wrzucamy. Kanapkę nie, ale na przykład tam kawałki papieru. Natomiast no, najciekawszą informacją było to, jak jeden mistrz po prostu przywiązał sobie bankomat na żyłce i myślał, że jak go wpłaci, wyjmie i znowu wpłaci, to się zaksięgują, ta wartość tam powiedzmy razy 10 czy ileś. No ale oczywiście
doprowadzał tylko i wyłącznie do tego, że to urządzenie się zacinało, tak? W związku z tym, no ale to były doświadczenia, które trzeba było zebrać, żeby potem jak gdyby doprecyzować. W sensie naród musiał zebrać doświadczenia. Tak, no i ten wysiłek edukacyjny faktycznie, jeżeli chodzi o to, że jak obsługiwać wpłatę, no to poniosła firma, w której pracowałem, ale też jak gdyby właściciel biznesowy tego, który zlecił jak gdyby ten projekt. No ale teraz to już jest generalnie standardowa funkcja i usługa. Natomiast i też tutaj ciągnąć ten wątek innowacji i tak dalej, tak jest przynajmniej moje doświadczenie i spostrzeżenie, i to zarówno w Incornixor, jak i tutaj w IT-Cardzie, że najbardziej firmy jednak rozwijają innowacyjne pomysły i wymagający klienci. No i my w takim segmencie, jako taka młoda, prężna firma, oczywiście na dzień dobry chcieliśmy rosnąć i chcieliśmy wszystkie potrzeby klientów zapewniać. Przy dzisiejszej skali no to jest tak, że mamy dosyć dużo tych samych rozwiązań dla różnych, znaczy takie same rozwiązanie, natomiast inaczej skonfigurowane dla danego klienta, czyli niewystandaryzowane. No ale to jest jak gdyby konsekwencja tego, że też podchodziliśmy bardzo otwarcie do tego, że klient chce tak, no to robimy tak, modyfikujemy, nie proponujemy mu standardu i tak dalej. No czyli macie parę wersji waszej platformy, która działa na rynku? Platforma jest jedna, natomiast funkcjonalność jak gdyby jest zróżnicowana. A inni klienci mogą mieć te same funkcjonalności? Mogą je kupować? Tak, oczywiście implementujemy to w taki sposób, że no, to też nam daje wartość, bo my jesteśmy tacy, można powiedzieć, cross-sektorowi, z tego względu, że no, obsługujemy te najmniejsze banki, czyli banki spółdzielcze, ale też no, banki z pierwszej piątki banków komercyjnych są naszymi klientami, ekskluzywnymi można powiedzieć, bo jeżeli chodzi o korzystanie z sieci, no to faktycznie tylko z nami mają 5 banków, 10 w Polsce ma ekskluzywną umowę z nami na obsługę wpłat i wypłat. W związku z tym to też jest taki sharing informacji, sharing funkcjonalności. Oprócz tego, że sami się uczymy, no to też implementujemy tak, żeby faktycznie te usługi były dostępne, fajne, ciekawe usługi były dostępne po prostu dla wszystkich. Także innowacje zdecydowanie to jest coś, co nas nakręca i podchodzimy do tego w taki sposób, że w swoim obszarze staramy się wycisnąć maksa z tego, co jesteśmy w stanie, żeby klient tą usługę miał, nie wiem, jak najszybszą, jak najbardziej czytelną i żeby to funkcjonowało tak, jak są oczekiwania. Wspomniałeś, mówiąc o platformie, że współpracujecie z partnerami. Wiem, że macie już aktywną współpracę chociażby z Allegro. Czy mógłbyś powiedzieć coś więcej na ten temat? Albo z kim jeszcze pracujecie i co planujecie? Znaczy Allegro to jest nowy temat. Też, tak jak powiedziałem, no, będę tu cały czas przypominał, że mimo, że rozpoznawalni jesteśmy jako oldschoolowi, to oldschoolowi nie jesteśmy. No właśnie. Bo chociażby te aplikacje mobilne, o których tutaj powiedzieliśmy. Natomiast współpraca z Allegro to jest bardzo świeży projekt. Natomiast w tej współpracy występujemy jako partner, który wydaje karty dla klientów Allegro. I faktycznie my jesteśmy partnerem technologicznym w tym projekcie. Allegro zdecydowało się, oprócz tego, że uruchomić jak gdyby ten model i proces BNPL, czyli kup teraz, zapłać później, to również chce klientom jak gdyby dać kartę i żeby ta karta służyła jako karta, no, płatnicza, bonusowa do tego, żeby można było tą kartą mieć jakieś dodatkowe korzyści. Ale również płatnicza poza samą platformą Allegro? Oczywiście tak. No to jest jakby taka jest intencja. No i to jest duży projekt, który tutaj został zrealizowany wspólnie z organizacją Visa. To trzeba też otwarcie powiedzieć, że współpracujemy bardzo blisko z organizacjami. Ten projekt akurat wspólnie z Visą. Projekt, który wystartował niedawno, bo 2 miesiące temu, natomiast jest bardzo obiecujący ze względu na wolumeny, które są zarówno klientów, jak i transakcji, które są realizowane w Allegro. No bo to jest jak gdyby kolejna rzecz, mówiąc o tym, że jesteśmy innowacyjni, staramy się nadążać za rynkiem. Ten nasz pomysł na to, żeby tymi usługami bankowymi, które kiedyś były zastrzeżone tylko i wyłącznie dla banków, również można było firmy, które nie są bankami, nie są instytucjami finansowymi, żeby one w jakiś sposób mogły korzystać z tych produktów, co mają banki. No i to tak poprzez bankomaty, terminale, ale również karty. No i pomysł ten, który jest realizowany wspólnie z Allegro, to jest właśnie ta koncepcja,
żeby dla instytucji niefinansowej można było wydać kartę, obsłużyć tą kartę, rozliczyć ją zgodnie ze standardami i tak dalej. I to wszystko jak gdyby robi to nasze serce IT Cardu, czyli ta platforma, na której świadczymy te usługi. Jasne. I idąc dalej, jeśli chodzi o innowacyjność, jak innowacyjne mogą być bankomaty, czyli kwestia IoT, internetu rzeczy? Internet rzeczy, rzecz, która generalnie w jakiś tam sposób jest bardzo w tej chwili popularna i szukanie synergii, żeby faktycznie dostarczyć jakąś usługę, która jest innowacyjna, pożądana przez klientów. No w naszym przypadku, gdzie mamy bankomaty, mamy terminale, mamy karty, jeżeli chodzi o internet rzeczy, to jedyną taką kwestią, nad którą w tej chwili pracujemy, ale o której już powiedziałem wcześniej, no to jest kwestia uwspólnienia jak gdyby wszystkich tych urządzeń naziemnych połączonych z aplikacją mobilną do tego, żeby przy pomocy jak gdyby aplikacji mobilnej można było zarządzać wpłatą, wypłatą czy płatnością. No i mówiąc szczerze, jeżeli mówimy tutaj o internecie rzeczy, to jest taka konfiguracja, która na bazie tych asetów, które mamy, tych produktów, które mamy i funkcjonalności, predysponuje nas do tego, że jak gdyby w tym obszarze gdzieś tam tą lukę, jeżeli chodzi o zaproponowanie rozwiązania, które gdzieś tam może się mieścić w definicji internetu rzeczy, to próbujemy robić i to już za chwilę, mam nadzieję, na masową skalę również będzie funkcjonowało, bo pierwsze z tego naszego proof of concept, pierwsze wrażenia są bardzo dobre i w tej chwili mam nadzieję, że dzięki skali, którą mamy dzisiaj, jeżeli chodzi o obsługę wpłat, wypłat czy płatności w terminalach, myślę, że jesteśmy w stanie wyskalować to też na naprawdę bardzo fajne tutaj poziomy. No właśnie, bo opowiadasz o takim ekosystemie, który powstaje, czyli bankomaty, platforma, bramka płatnicza i zastanawiam się, jak to wygląda pod kątem danych. Czy pracujecie nad tych danych? Bo tu też zbieracie dużo danych behawioralnych, jakby nie patrzeć. Zdecydowanie tak. No jest ogrom danych, no chociażby to tak jak powiedziałem, ja wcześniej pracowałem w sprzedaży i ta sprzedaż, no, różne rzeczy sprzedawałem. Ciastka, lekarstwa, bankomaty. Teraz mówiąc szczerze, też coś cały czas sprzedaję. Natomiast ta sprzedaż to już nie jest pojedyncze rozwiązanie, czy pojedyncza rzecz. To jest sprzedaż dosyć mocno zaawansowana technologicznie, ale również trzeba mieć wiedzę, jak te wszystkie tematy połapać, żeby specyficzną potrzebę, którą klient jest w stanie wygenerować też na bazie współpracy z nami, zapewnić, zaopiekować i żeby to zafunkcjonowało. Stąd mówiąc o tym, żeby tutaj jakoś się znaleźć z tymi konfiguracjami, to dzisiaj temat jest taki, że faktycznie ta nasza praca polega na tym, że musimy, no, obserwując te wszystkie dane, to co z nich spływa, w jaki sposób wyciągać wnioski i proponować coś klientowi na bazie ogromu danych, które my faktycznie obsługujemy. No jest prosta rzecz. Nawet jak ktoś popatrzy na nasz cennik, jak rozmawiamy z klientem i powiedzmy, że mamy klienta, u którego obsługujemy bankomaty, obsługujemy mu terminale, dajemy mu usługę 3D Secure i tak dalej, to Matrix, jeżeli chodzi o same ceny, jest ogromny. I teraz co sensownego wyciągnąć z danych, które nam tu daje, no to jest wspólna praca naszych klientów i szczerze powiem, to jest coś, co jest w tym momencie super, z tego względu, że zupełnie inną relację też jesteśmy w stanie z klientem nawiązać. No bo my jesteśmy w takiej roli, że tak naprawdę dajemy usługę B2B, business to business, ale tak naprawdę temu klientowi, któremu to dajemy, on na bazie naszej platformy, naszej wiedzy obsługuje swojego klienta końcowego. I te relacje są już zupełnie inne, nie takie jak tutaj nawiązałem wcześniej, pod tytułem sprzedałem bankomat, dziękuję, cześć, biegnę sprzedać kolejny. To są fajne, długoterminowe relacje, można powiedzieć, że już nawet partnerskie, a biorąc pod uwagę, jak duża jest dynamika, jeżeli chodzi w tej chwili o te dane, które można analizować i z nich wyciągać jakieś wnioski, no to jak gdyby też pokazuje, że ten biznes może być faktycznie długoterminowy, no bo dzisiaj no faktycznie bez analizy danych, no to też no nie stracony potencjał. Tak, nie mielibyśmy szans po prostu na to, że się rozwijamy, no a klienci cały czas oczekują rozwoju. No, instytucje finansowe typu banki, no wszyscy wiemy, jak się prześcigają w tym, żeby klienta do siebie
Coraz to nowymi funkcjonalnościami tak. oferowanymi, dedykowanymi dla danej osoby. Projekt Allegro zdecydowanie uderza w banki, tak? No tak. Ponieważ mamy tam około 12 milionów chyba klientów aktywnych w Allegro. No i teraz to jest ogromny potencjał. Jeżeli zastosujemy odpowiednie profity, bonusy, czy zachęty, czy promocje, no to ci klienci, jeżeli to będzie mądrze poprawione, z automatu mogą nie stać się klientkami banku, tylko przejdą do tego. W związku z tym ta konkurencyjność jest tutaj też ogromna. No, banki oczywiście, jeżeli chodzi o płatności, tego typu usługi, mają ogromną siłę rażenia, bo ale trzymamy tutaj kciuki również za Allegro, żeby to zafunkcjonowało, bo no, też były kiedyś takie badania, że faktycznie jeżeli mówimy o płatnościach, jeżeli mówimy o posiadaniu karty i tak dalej, no to jest bardzo mocno utożsamiane, że to musi być bank w tle. No, mamy kilka sytuacji, no, Revolut nie jest bankiem, natomiast wiemy, jaką ma populację, jaką ma rzeszę zwolenników, jak ma dobre produkty. No, I marketing. Ogromnym kosztem finansowym to jest też zrobione. To cały czas jest, można powiedzieć, inwestycja w to, że kiedyś to będzie profitowy biznes. Natomiast no, to są wszystko te rzeczy, z którymi my na co dzień się spotykamy. I musimy się z tą swoją platformą, z tą swoją wiedzą, z tymi swoimi możliwościami znaleźć, no żebyśmy nie wypadli z obiegu, a żeby ta nasza propozycja była po prostu atrakcyjna, nie? Okej. A powiedz mi jeszcze tak trochę może, patrząc na tą naszą rozmowę pod innym kątem, regulacje. Regulacje, które bardzo mocno dotykają rynek finansowy, rynek płatniczy. Czy są regulacje, które na przykład pomagają takiemu biznesowi jak ty, albo czy widzisz je na horyzoncie? No bo to, że jest wiele takich, które może trochę przeszkadza, to jest jasna sprawa, ale... Zdecydowanie jak mówimy o regulacjach, to bardziej się włączają te wszystkie negatywne odczucia. Natomiast no też nie ma co narzekać, bo biorąc pod uwagę, jak w tej chwili trudno jest zachować bezpieczeństwo i dostarczyć klientowi bezpieczeństwo w transakcjach, no to te regulacje muszą powstawać i one są faktycznie, po pierwsze są bardzo restrykcyjne, po drugie są bardzo kosztowne dla takiej firmy jak nasza, no bo żeby spełnić wszystkie standardy, które są narzucane, no to faktycznie naprawdę ogromna część naszych zysków jest co roku reinwestowana w to, żeby ta nasza platforma mogła procesować w sposób bezpieczny te transakcje, o których tutaj rozmawiamy. Czy są regulacje, które w jakiś sposób nam pomagają? No, my jesteśmy zdani niestety w swoim biznesie na cenniki organizacji płatniczych, czyli Visy i Mastercarda. Generalnie usługa wypłaty czy wpłaty, wypłaty, bo wpłata nie jest regulowana, ale usługa wypłaty jest regulowana cennikiem organizacji i generalnie tutaj czy my, czy bank nie mamy żadnej możliwości, żeby wpływać w jakiś sposób na cenę i kształtować tą cenę. I tu mamy taką trudną sytuację w tej chwili, jeżeli chodzi o organizacje płatnicze i ich zachowanie z tego względu, że wszyscy pewnie widzieli, niedawno duża sieć stwierdziła, że tylko 200 zł będzie wypłacała i tak dalej przez 24 godziny. No, ale to w ramach protestu, w tak? W ramach protestu, no ale to jest taki akt rozpaczy i bezsilności w stosunku do tego, że faktycznie te opłaty i ten cennik za obsługę wypłaty gotówki w Polsce nie zmienił się na przestrzeni ostatnich 15 lat. I też nie mamy możliwości jak gdyby wprowadzania tak zwanej opłaty indywidualnej, tak zwanej opłaty surcharge. Już zupełnie kuriozalną sytuacją jest to, że jako jedyny kraj w Europie, mimo że jesteśmy w Unii Europejskiej i tak dalej, zostaliśmy wyłączeni z możliwości kreowania takiej opłaty. I to jest decyzja organizacji płatniczych, dwóch organizacji płatniczych, Visa i Mastercard. No, w tej chwili przetacza się przez rynek, zwłaszcza tutaj w naszym obszarze, w naszej branży dyskusja na ten temat, czy to tak faktycznie powinno być. Natomiast to są akurat takie regulacje, które bardzo mocno przeszkadzają. One by zdecydowanie pomagały w momencie, gdyby były rzetelnie skonfrontowane z rynkiem. Jak wzrosły ceny, jak to wygląda na tle innych krajów w Europie, no to wtedy to naprawdę będzie pomocne. No, także odnosząc się do regulacji, to jest to,
akurat ta kwestia to jest to, co nas w tej chwili najbardziej boli i to, co próbujemy w jakiś sposób tutaj zamoderować, żeby ci, którzy wpływają na te decyzje, zrobili takie regulacje, żeby one po prostu były win-win dla wszystkich, zarówno dla klienta końcowego, dla banku, jak i dla dostawcy usługi, czyli dla nas. Także bardzo istotne, bo my cały czas tutaj funkcjonujemy w bardzo mocno regulowanym biznesie, gdzie tam możliwość jakiegoś odstępu, bo to jest zarówno bezpieczeństwo, jak i to, co powiedziałem tutaj, współpraca i autoryzowanie transakcji przy pomocy Wizy, Mastercarda, no to wszystko nakłada na nas obowiązki, które my musimy spełnić. To jest mocno regulowane, natomiast akurat w tym obszarze mamy trochę małą możliwość kreowania, jak gdyby tutaj innowacyjności. No bo to jest też tak, że jesteśmy przyciśnięci od strony finansowej, gdzie musimy w jakiś sposób z innej części biznesu subsydiować tą usługę wypłaty. Gdyby to było urynkowione i tak jak jest dostępne w większości krajów świata, gdzie ta cena odpowiada jak gdyby temu, jakie są koszty takiej usługi, no to ta innowacyjność byłaby u nas jeszcze większa, tak? No bo i tak już w tej sytuacji bardzo mocno inwestujemy w innowacje, to by nam jeszcze bardziej po prostu pomogło, tak? Także klienci mieliby jeszcze dostęp do większej ilości innowacji. No. A jak o tym mowa, to czy mógłbyś zdradzić może jakieś pomysły na najbliższe lata, 5-10 lat? Wiem, że to bardzo długo, ale czy masz jakąś wizję dodatkowych funkcjonalności? Słuchajcie, temat jest taki, że jeżeli chodzi o bankomaty, to na przestrzeni ostatnich, można powiedzieć, 20 lat, 25 lat się zajmuję bankomatami, no to na przestrzeni nikt jakiegoś cudownej funkcjonalności bankomatu nie wymyśli. W związku z tym i z badań klientów też wynika, że klient chce podejść i jak najszybciej wziąć kasę i pójść. Dokładnie. Próby, jeżeli chodzi o ożywienie bankomatów w jakąkolwiek inną funkcjonalność, oczywiście one są i takie usługi funkcjonują na urządzeniach. Natomiast jak gdyby skalowalność tych usług jest bardzo minimalna. Bankomat jednak jest postrzegany jako urządzenie, które powinno szybko wypłacić albo szybko przyjąć wpłatę i generalnie cześć. Szczególnie gdy jest za tobą kolejka i wszyscy chuchają. Na przykład, tak. No, a teraz jeszcze mówimy, że będzie ich mniej, no to już tym bardziej nikt tam nie będzie zainteresowany. Jest tego typu urządzenie jest bardzo fajnym medium reklamowym, bo oczywiście też na naszych bankomatach mamy ekrany reklamowe i faktycznie to jest bardzo łakomy kąsek dla reklamodawców z jednego względu, że jest taki ekran w całej pętli transakcji. Mianowicie, kiedy włożymy kartę, wciśniemy PIN i czekamy na kasę, to zapamiętywalność, co się świeci na ekranie, jest powyżej 95%. Właśnie teraz mi się przypomniało, że widziałem jakiś wstęp do bajki Disneya, która była reklamowana w kinach. Tak, no bo dotarcie jest bardzo duże właśnie z tego ekranu i my też to wykorzystujemy, tak? Także bankomat jest takim medium, nośnikiem bardzo, który dociera, ma bardzo dużą efektywność. No i to jest to, jeżeli chodzi o bankomaty. Natomiast jeżeli mówimy o jakiejś takiej przyszłości 10 lat, to trudno powiedzieć, jak to wszystko będzie wyglądało. No tak. Biorąc pod uwagę dzisiaj AI, wszystkie możliwe rzeczy, które gdzieś tam mają zastępować wszystko. Właśnie nie lubię AI, bo ono popsuło całkowicie to pytanie, bo jak pytam gości, jak widzicie przyszłość technologii, na przykład za 5-10 lat, to ciężko jest powiedzieć co się zmieni w przeciągu 3 lat. Dokładnie. Natomiast my oczywiście również wykorzystujemy w swojej, również do obsługi klientów, jak gdyby tutaj sztuczną inteligencję, mamy boty w naszym contact center i tak dalej, to wszystko coś, co pomaga obsługiwać klientów, jest mega użyteczne, mega efektywne i w taki sposób chcemy to wykorzystywać. Natomiast jeżeli chodzi o przyszłość płatności, Polska jest bardzo takim innowacyjnym, dynamicznym rynkiem, który praktycznie testuje wszystkie możliwości nowe, które się pojawiają. Tak jak powiedziałem, też tutaj chyba już padło to, byliśmy jednym z pierwszych krajów, który miał sieć terminali płatniczych, które przyjmowały płatności zbliżeniowe. I można było mieć taki dylemat jeszcze na przykład 5 lat temu, że wyjeżdżając za granicę próbowaliśmy zapłacić, nie ma szans. Tam tego nie było.
myśmy byli tutaj taką... A teraz próbujemy blikiem. Teraz próbujemy blikiem, Blik faktycznie jako nasz tutaj można powiedzieć jakiś narodowy produkt, z kim schemat płatniczy faktycznie działa i się przyjął i też go obsługujemy w swoich urządzeniach, także to tutaj nie ma żadnych wykluczeń. Natomiast ta przyszłość będzie wyglądała tak, że zdecydowanie smartfony to będzie to, co będzie królowało. No już płaciliśmy zegarkiem, my mamy nawet mega innowacyjny projekt z firmą, która jest po prostu niemożliwa, mianowicie możliwość płacenia okiem. Tak? PAI? Tak, PAI. Także to jest akurat też klient, którego obsługujemy. W tej chwili dosyć duży launch tego rozwiązania był wspólnie z Empikiem i z jedną z organizacji płatniczych. Także szukamy cały czas takich rzeczy, które gdzieś tam mogą być takie najbardziej user-friendly i które mogą się skalować. Natomiast i to jest ten obszar, zarówno jeżeli chodzi o tą szybkość transakcji, jeżeli chodzi o terminale płatnicze, to wiadomo, że w tej chwili mamy terminal płatniczy w smartfonie. To już nie musimy mieć fizycznie urządzenia, tylko mamy tak zwanego soft POS-a i ten soft POS umożliwia jak gdyby przyjęcie płatności na smartfonie. Jeżeli chodzi o karty, to już nie fizyczne karty, tylko dla Allegro, mówiliśmy tutaj o tym projekcie, wydajemy, to są tylko i wyłącznie karty wirtualne, fizycznych kart nie ma. Czyli po prostu wszystko będzie w telefonie. Wszystko jest w telefonie. Nie? Także ta innowacyjność tutaj jest ogromna. Żeby za tym nadążyć, to są oczywiście ogromne jakieś tam nakłady finansowe, technologiczne, regulacyjne, bo to jest też ogromna część jak gdyby tego biznesu, który my robimy. No i tak swego rodzaju wyznaczamy trendy. Jesteśmy takim narodem, który to lubi. Poza tym mamy takie przedsiębiorstwa, które faktycznie cały czas też szukają, chcą się rozwijać. To Allegro, o którym tutaj mówimy, podobną sytuację mamy również z firmą Samsung, niby producent telefonów, ale też dostarczyliśmy mu możliwość wydawania karty wirtualnej, gdzie też w jakiś sposób próbuje tą kartę promować wśród użytkowników telefonów Samsung, dając im cashback za to, że zakupią urządzenia Samsunga czy rozwiązania Samsunga. Także każdy próbuje się tutaj w jakiś tam sposób znaleźć. Tak jak powiedziałem, my biorąc pod uwagę, że mamy taki przegląd rynku, jeżeli chodzi o te bankomaty, terminale, karty i te płatności w internecie, to wszystko gdzieś tam daje nam szansę tego, że zawsze jakiś innowacyjny, ciekawy temat z klientami robimy. Okej, coś tam jeszcze znajdziecie ciekawego. Biorąc pod uwagę, że już jesteśmy takim graczem, który stanowi istotny udział w rynku, jesteśmy narażeni na wszelkiego rodzaju cyberataki. No właśnie, czy one jakoś się zintensyfikowały w ostatnim czasie, albo czy zauważyliście coś takiego? Na pewno był duży pik w momencie, kiedy wybuchła wojna. Także to zdecydowanie obserwowaliśmy zdecydowanie częściej te ataki. One dzisiaj się również zdarzają, bo ten rynek funkcjonuje w ten sposób, że oczywiście każda infrastruktura, która ma coś do czynienia z obsługą transakcji płatniczych czy finansowych, jest poddawana permanentnym próbom ataku. I najgorsze jest to, że jeżeli gdzieś tam ktoś znajdzie, że jest jakaś luka, to następuje po prostu zmasowany atak, żeby tą lukę w jakiś tam sposób wykorzystywać. Do dzisiaj udaje nam się ze wszelkiego rodzaju atakami skutecznie walczyć. Nie mieliśmy przez to 15 lat żadnego poważniejszego fraudu takiego, żeby faktycznie coś się wydarzyło. Natomiast jest oprócz fizycznego napadu na bankomat. To jest tak. To też się zdarza. Też coraz mniej, bo staramy się te bankomaty zabezpieczać w różny sposób. Natomiast jakby pokusa jest, nie? Bo jest coś fizycznego, stoi w ścianie, wiadomo, że tam jest kasa w środku i zawsze ktoś tam się chętny znajdzie, żeby coś... W Olsztynie przedwczoraj nam chyba wybuchł bankomat, ale nie ukradli pieniędzy. Nie? Także to też są takie sytuacje, że dzisiaj te urządzenia są na tyle zabezpieczone, że samo doprowadzenie do wybuchu, to jest wandalizm, ale jest coraz mniej takich sytuacji, że pieniądze faktycznie giną. Poza tym w tej chwili są zabezpieczone też tym dodatkowym systemem, który barwi banknoty, jeżeli by się wydostały z sejfu i z kasety. Ale to jest to było, jest i będzie. Jest tego zdecydowanie mniej niż było kiedyś. Także tak to wygląda. Natomiast jeżeli mówimy tutaj o tym bezpieczeństwie naszej infrastruktury i tych cyberatakach wszelkiego rodzaju, to jest ogromna część, która pochłania ogromny budżet co roku u nas.
to tak jak ta cała platforma, o której tutaj mówimy, że ona nam umożliwia funkcjonowanie biznesowe, no bo na tym to jest oparte, no to chyba najważniejszą drugą rzeczą jest to, żeby ona była bezpieczna. W związku z tym, no tutaj to są rzeczy, które generalnie no, staram się o nie dbać i tutaj bardzo dużo czasu, pieniędzy inwestujemy, żeby było dobrze. No tak, gdybyście nie byli bezpieczni, to ci wszyscy bankowi klienci nie współpracowaliby z wami, bądźmy szczerzy. Zatem no, my podlegamy wszelkiego rodzaju audytom bezpieczeństwa i tak dalej, regularnym, bo to praktycznie u nas co miesiąc jest jakiś audyt, jeżeli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, także to no, tak to wygląda. No ale to są regulacje, no, funkcjonują, to jest mega niszowy rynek, to co my robimy, no firm, które chyba jesteśmy jedyną firmą, która ma tego typu platformę do obsługi tak zdywersyfikowanej ilości produktów płatniczych i cashowych. No, banki oczywiście na bazie własnej infrastruktury są w stanie dla siebie takie usługi świadczyć. Natomiast jesteśmy chyba jedyną niezależną firmą, która ma jak gdyby takie szerokie portfolio usług na tej platformie i świadczenie usług dla instytucji finansowych, jak i niefinansowych, jeżeli chodzi o produkty finansowe, te, które są dostępne dla banków. Więc jak będzie wyglądała ekspansja zagraniczna? Mamy już pierwsze projekty. Nie do końca nam się udała ekspansja zagraniczna z siecią bankomatów z różnych względów, bo byliśmy obecni w Chorwacji i w Czechach, ale zostajemy w tej chwili tylko w Czechach, jeżeli chodzi o bankomaty. Natomiast jeżeli chodzi o procesowanie transakcji, czy to z bankomatów, czy z terminali płatniczych, czy w e-commerce, no to dzisiaj mamy faktycznie tu taki pipeline, forecast na przyszły rok, że jedną firmę już odpaliliśmy w Czechach, gdzie autoryzujemy transakcje z ponad 1000 sklepów internetowych i też kilku tysięcy terminali. No trochę taki wschodni kierunek tutaj obraliśmy, no bo to są Czechy, a drugi mamy dosyć duży na ponad 25 tysięcy terminali na Węgrzech. Także też to będzie w jakiś tam sposób uruchomione w przyszłym roku. I z takich też ciekawych, wydaje się taki może być duży wolumen, to w tej chwili pracujemy nad projektem w Grecji. Też jeżeli chodzi o processing transakcji, on dotyczy terminali płatniczych. Także jakieś takie tematy, nie powiem, że nieśmiałe, natomiast no, chcemy do tego podejść tak bardzo pragmatycznie, żeby, tak jak w Polsce zbudowaliśmy biznes, mówiąc szczerze, partnerski, to ta nasza ekspansja zagraniczna też opiera się na współpracy z lokalnym partnerem, który daje jakąś wartość do tego, co my wnosimy, żeby to było najbardziej efektywne, no i też optymalne kosztowo. Czyli lokalnym Allegro na przykład. Tak. Tego typu tematy. No taka analogia. Możemy się posłużyć taką analogią. Powiedz mi jeszcze tak, bazując na twojej wiedzy i twojej wizji samego rynku, co według ciebie będzie takim największym przełomem w kwestii płatności? Może masz jakieś przemyślenie na ten temat? No mówimy w tej chwili o wielu rzeczach, które się tutaj dzieją, no, chociażby o tej narodowych walutach elektronicznych i tak dalej. No, to są jakieś tematy, które gdzieś tam nie są jeszcze do końca wyregulowane. Nikt nie zdecydował się jeszcze jak gdyby w tego wdrożyć, natomiast na taką skalę masową, że to jest, że to funkcjonuje. Natomiast o tym się bardzo dużo mówi i to też jest jakaś tam przyszłość po prostu zastąpienia tych wolumenów banknotowych, fizycznych. To jest jakiś tam temat. Natomiast jeżeli chodzi o technologię, no to technologia dzisiaj jest kompletnie nieprzewidywalna, no bo ktoś wrzuci jakiś feature dodatkowy gdzieś tam, który można też jakoś zaadoptować w procesie płatniczym i to zaczyna funkcjonować. Mówię tu chociażby o takim Bliku. No Blik był przemyślany i tak dalej, żeby, ale wiadomo, że ta kombinacja tych 6 cyfr, całe serce, żeby zbudować całą infrastrukturę do tego, no to był jakiś pomysł. No i widać, że to dzisiaj profituje, tylko no też musimy patrzeć na to, że ten rynek płatności, to co powiedzieliśmy wcześniej, on jest bardzo proceduralny, obwarowany wszelkiego rodzaju przepisami, zarówno bezpieczeństwa. W związku z tym zaadoptowanie czegoś takiego super innowacyjnego też wymaga czasu i sprawdzenia tego, żebyśmy sobie tutaj krzywdy nie zrobili. Wiadomo, że to są duże wolumeny, które my obsługujemy. W związku z tym te innowacje wdrażamy, no bo nie możemy odstawać. Tak jak tutaj te przykłady, które powiedziałem wcześniej. Natomiast czy szykuje się jakiś przełom na rynku? No pewnie
w Polsce, no to jeżeli się coś pojawi, to pewnie będziemy pierwsi, tak? No Okej. bo Europa cały czas Mhm. goni jak gdyby nas w tym, ile my mamy metod Mhm. płatności, w jaki sposób możemy płacić, jak to w ogóle wygląda. No dzisiaj też my dokładając nowe funkcjonalności dla banków, to tak naprawdę dokładamy je już w aplikacjach mobilnych banków. To nie jest tak, że jest coś dedykowanego i tak dalej, tylko też dokładamy funkcje. Rozwijacie aplikację mobilną banku? Dobrze rozumiem? Czy? Dajemy dodatkową usługę. Okay. Aplikacja mobilna banku ma swoją jak gdyby Mhm. funkcjonalność, ale chociażby to, co powiedziałem wcześniej, ta wpłata i wypłata przy pomocy smartfona. Oprócz tego, że to jest aplikacja, którą będzie można pobrać i być naszym klientem, to my również tą usługę udostępniamy bankowi, że klient banku nie będzie musiał ściągać żadnej dodatkowej aplikacji. On w swojej aplikacji mobilnej, swojego banku będzie miał dodatkowy przycisk. Wypłata czy wpłata bez karty, tak to możemy nazwać. W związku z tym... I wy będziecie odpowiedzialni za ten moduł. Tak, dokładnie. I jak gdyby już cały proces potem my przeprowadzimy tak, żeby był zgodny ze wszystkimi standardami bezpieczeństwa i tak dalej. Także no, to są rzeczy... Mówię o tym dlatego, że jeżeli chodzi o innowacje, to też biorąc pod uwagę, że świadczymy pełen outsourcing dla klientów, to co powiedziałem, w bankomatach, w terminalach i tak dalej, w kartach, to klienci też przychodzą do nas z jakimiś innowacjami, które im się rysują. I mówią, dobra, to może byśmy zrobili to jeszcze tak, możecie to zrobić u siebie, a my tą usługę wystawimy klientowi. Także to i jest wiele przykładów jak gdyby tutaj na taką współpracę. Także na pewno coś się wydarzy, natomiast gdybym dzisiaj miał powiedzieć, jaka jest przyszłość, no ona już dzisiaj jest bardzo mocno taka dynamiczna, zdynamizowana i tak dalej. Nie powiem, że opóźniana, ale to, co jest istotną częścią tego, żeby to zafunkcjonowało na skalę masową, to jest zabezpieczenie bezpieczeństwa do tych rozwiązań. No i to pochłania dużo czasu, budżetów i tak dalej, żeby którąś usługę faktycznie zrobić masową i żeby ona była bezpieczna. W tym obszarze, o którym mówiłem, w obszarze płatności. A czy jest coś, na co szczególny nacisk nakładą partnerzy i twoi klienci? Czy to jest bezpieczeństwo, szybkość obsługi, czy może jeszcze coś innego? Najprościej to SLA, czyli dostępność 24/7 przez cały rok. No bo jak gdyby z tego jesteśmy rozliczani. Czyli No tak. dostępność wszystkich produktów, które mamy. Zarówno bankomatu, który podlega wielu dziwnym zdarzeniom, którym się możemy tutaj, część z nas nie zdaje sobie sprawy, nie? Ale na przykład nie dojechał konwój, żeby załadować bankomat czy urządzenie w cash i urządzenie stoi. No i to już jest strzał w nas. No tak, bo opóźnienie. My opowiadamy za to SLA, klient nie ma usługi i tak dalej. Także oczekiwanie, które dzisiaj klienci do nas, oddając nam ważną część swojego biznesu, jak bankomaty, czy terminale, czy dostępność systemu, który obsługuje karty, no to jest w szczególności to, czyli SLA. Nie? No i my dzisiaj już funkcjonujemy w takich parametrach SLA 99% w górę. Także to jest naprawdę duży challenge. Nie? No tak, duże wymagania. Dokładnie tak. Dzięki, Adam. Świetna rozmowa. No mam nadzieję, że nie zanudziliśmy tutaj tymi wszystkimi rzeczami, ale tak jak funkcjonujemy w bardzo niszowym rynku, natomiast no faktycznie ja w nim jestem długo. Gdzieś tam też zdarzają się jakieś ciekawe sytuacje. No i o tym chyba chcieliśmy dzisiaj powiedzieć. Dokładnie. Super. Dziękuję bardzo. Nagranie i produkcja Studio Plac.